Çoq sağ oluñız aytamız sponsorlarımızğa. Biz ise bu sanağa baş sponsorımız, İsmail Müftizade İlim ve maarif inkişafı fondunıñ reisi Edem Ümerovnı davet etemiz. Buyurıñız. Всегда во сне нелепо все и странно. Приснилась мне однажды смерть моя. В полдневный жар в долине Дагестана свинцом в груди лежал недвижно я. Течет река, бежит неукротимо. Забытый и ненужный никому, я распластался на земле родимой пред тем, как стать землею самому. Я умираю, но никто про это не знает и не явится ко мне. Лишь в вышине орлы клекочут где-то и стонут лани где-то в стороне. И чтобы плакать над моей могилой о том, что я погиб во цвете лет, ни матери, ни друга нет, ни милой, чего уж там, и плакальщицы нет. Так я лежал и умирал в бессилье, и вдруг услышал, как невдалеке два человека шли и говорили на мне родном аварском языке. В полдневный жар в долине Дагестана я умирал, а люди речь вели о хитрости какого-то Хасана, о выходках какого-то Али. И смутно слыша звук родимой речи, я оживал. И наступил тот миг, когда я понял, что меня излечит не врач, не знахарь, а родной язык. Кого-то исцеляет от болезней другой язык, но мне на нем не петь. И если завтра мой язык исчезнет, то я готов сегодня умереть. Я за него всегда душой болею. Пусть говорят, что беден мой язык. Пусть не звучит с трибуны ассамблеи, но мне родной, он для меня велик. И чтоб понять Махмуда, мой наследник, уже ли прочитает перевод? Уже ли я писатель из последних, кто по-аварски пишет и поет? Я жизнь люблю. Люблю я всю планету. В ней каждый, даже дальний уголок, а более всего страну вот эту, о ней я по-аварски пел как мог. Мне дорог край цветущий и свободный, от Балтики до Сахалина, весь. Я за него погибну где угодно, но пусть меня зароют землю здесь. Чтоб у плиты могильной близ аула аварцы вспоминали иногда аварским словом земляка Расула, преемника Гамзата из Цада. Qıymetli ekinci Qırımtatar kitap yarmalığınıñ iştirakçileri ve musafirleri! Sizni selâmlay, bütün tutqan işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. İnşallah biz Müfti İsmail Müfti-zade adına fond qurıp, özümizge bir ğaye qurdıq. Biz tasil, ilim, maarif, ana til oğrunda ter tökecekmiz, çalışacaqmız, ana tilimiz yaşasın, çeçeklensin dep. Biz 21-nci asırda reqabet etecek nesil östürmek kerekmiz. Ve bizim milletimizde, bizim halqımızda milliy neşriyat, milliy matbuat, kitap industriyası olmasa, ne tasil, ne ilim, ne kelecegimiz olur. Onıñ içün biz milliy, medeniy, medeniyet saasında çalışqan erbaplarımıznı bizim iş adamlarımıznen birleştirip yolğa çıqtıq ve bu yolda devam etemiz. Biz bu işimizde becerip olsaq, bu em milliy iqtisadiyatımıznıñ, milliy siyasetimizniñ da temeli atılmış olur. Onıñ içün bizim fondumızğa daima qol tutqan, baş sponsorlığını bu sene de, bu yıl da üstlegen iş adamı İbraim Aracığa özümniñ adından, bütün fondumıznıñ adında teşekkürlerimi bildirem. Bizim fondumızğa qol tutqan D Group, Koliso firması, Şerbet firması, dostlarımız Murat Mamutov, Nariman Murtazayev, episine Allah biñ qaytarsın. Ana tilimiz Vetanımızda güllensin. Sağ oluñız, var oluñız. Sağ oluñ.